Antalya Fatih Caddesi'nde ilerlerken bir kampanya dikkatimi çekti. Şöyle bir kampanya. Şömine sobada. Şömine ve soba. Hem şömine hem soba. Nasıl oluyormuş demeyin. Oluyormuş. İşte gördüğünüz gibi bunlar şömine soba. Eski tip bildiğimiz sobalarımız vardı yani kışın kurulur, yazın kaldırılır. Şimdi bunlarla ilgili bilgiyi firma sahibimizden alacağım. Merhabalar. Nasılsınız? Hamdolsun, sizi sormalı. Biz de çok iyiyiz. Hem şömine hem soba. Evet. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. İnsanlar bütçe olarak şömineye, bütçeleri uymayan insanları ve şömine yer kaplıyor diye küçük odaları olan insanlar için tasarlanmış olan ithal ettiğimiz şömine sobalar. Yani kışın kullanıp yazın normal soba gibi depolayabilecekleri ve ayrıca adı üzerinde şömine neden? Ateşi görebilecekleri, normal bir soba gibi değil, şömine keyfini yaşayabileceği, ateşi görüp daha çok yüksek ısı alabilecekleri ve ayrıca kova sistemi olmayan, çekmecesi olan, kullanımı daha kolay ve tasarruflu. Ve uzun zaman kullanabilecekleri ürün çeşitleri. Evet, gerçekten çok mantıklı. Hem şömine zevkini yaşıyorlar, hem ısınıyorlar, hem o eski nostaljik havayı kokluyorlar. Çok çok güzel. Ama içeride şömineler görüyorum. Akdeniz şömine olarak nasıl şömineler yapıyorsunuz? Hemen bir görelim. Buyurun. Hemen en güzellerinden biri galiba bu, değil mi? Evet. Ve ekonomik bir model. Ekonomik. Nasıl oluyor? Ekonomik ne demek yani? Şöminede ekonomi nasıl oluyor? Şömine sisteminde eğer dış giydirme dediğimiz dekorasyonda sabit ve çerçeve dediğimiz bir model. Yani mermer midir bu? Evet, mermerdir. Doğal bir mermerdir. Bunu böyle tasarladık ama daha çok çeşit ve insanların istemiş olduğu model ve tasarımları hayal etsinler yeter. Hayal etsinler yeter. Yani ben sana bir fotoğrafla geldiğimde ben bu şömineyi istiyorum. Şöyle de bir mekanım, eğer o mekana da tabii uygunsa yapabiliyorsunuz. Onlar hayal etsinler yeter diyorsunuz. Şimdi hemen bu tarafta da yine benim evimdeki şömineye benzer bir şömine görüyorum. Şunun ne olduğunu anlatır mısınız? Bu bölge içi ısı odasıdır. Ve bunu açtığımız zaman ki müşterilerimize normalde bu örgü bir duvardır. Fakat hani olayı görsün diye şöyle kapağını açtığımız zaman içerisinin izolasyonlu olduğunu görüyoruz. Sıcak havayı haznenin elde etmiş olduğu odunla elde etmiş olduğumuz sıcak havayı ısı odasında depoluyoruz. Borumuz özel bir şömine borusu, çelik flex bir borudur. Ve bu şekilde boru ve haznenin elde etmiş olduğu ısıyı burada muhafaza ettikten sonra menfez aracılığıyla sıcak havayı evin içerisine üfürttürüyoruz. Bu daha enteresan bir şömine. Bunun özelliği ne? Bunun içinde bir şeyler de var. Evet. Yanmış odunlar var. Evet, yanmış odunlar var. Çünkü ürün elektrikli bir şöminedir. Öyle mi? Evet. Görebilir miyiz, yakabilir miyiz şimdi elektrik şöminemizi? Kumandalıdır ayrıca. Bastığımız zaman. Vay teknoloji diyorum işte şimdi. Evet. Bunu tasarlamamızın nedeni de şu: bacası olmayan evlerde insanlar şömine görselini görmek istediği zaman elektrikli şömine öneriyoruz ve aynı şekilde dekorasyonunu istediği şekilde uygulayabiliyoruz. Peki kampanyalarımız var mı? Evet. Özellikle yaz kampanyamız var. Bu konuda müşterilerimize elimizden geleni yapıyoruz. Ve ciddi anlamda kışa göre %20 oranında bir kampanya uygulamamız var. Peki Full'den ekibinin bir şeyi yok mu yani, hani bunu seyrettiklerinde buraya gelseler %25 yapamaz mıyız? %30 da yaparız. %30 da yaparız diyorsunuz. Sayın seyirciler, eğer şu anda bu programı izliyorsanız ve eğer Akdeniz bölgesindeyseniz çıkın gelin buraya. %30'u bile kaptım. Full'den ekibi olarak nerede bir kampanya var, nerede bu ucuzluk var, yoksa da biz gördüğünüz gibi yaratıyoruz. Her şey onlar için. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Evet, şu an Akdeniz bölgesinde çok yoğun çalışıyorsunuz ama tüm Türkiye sizi duysun istiyorum. Tüm Türkiye'ye servis verin, bu güzel şömineleri yapın benim dileğim. Tabii ki. Teşekkür ediyorum ben de siz ilgilendiğiniz için bizimle. Bu konuda biz Akdeniz şömine olarak şömine sektöründe iddialıyız, bunu biliyoruz.
Evet, biz de onların iddiasını burada gördük. Gerçekten çok profesyonel ellerden çıkıyor bu şömineler. Neden siz Akdeniz şömineyi tercih etmeyesiniz? Biz onları aradık, bulduk. Güzel de bir kampanya yaptık. Deyin ki onlara, Full Time Full'den de sizi seyrettik. Bizim burada %30'luk indirimimiz var deyin ve gelin şöminenizi yaptırın. Full Time Full'den kaldığı yerden devam edecek.